Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de Between Juice, capítulo 5, basados en el libro. ¿Por qué el aire acondicionado es tan frío? murmuró Tim, mirando alrededor de la habitación buscando un control remoto de aire acondicionado. Tan pronto como se despertó por completo, se dio cuenta de la diferencia. Una habitación con decoración desconocida, con una estantería de metal negro y varios marcos. El minimalismo no es nada familiar. El chico volvió a mirar la cama y tropezó con un mechón de cabello dorado. Tim estaba estupefacto. Incluso saltó del susto y se apresuró a moverse, perdiendo en su cabeza las imágenes de la noche anterior. Todo esto causó pánico en el chico. Tim leyó muchas historias de manga, donde el personaje principal se despierta en un brazo con alguien, y si no tiene suerte, entonces él mismo está en este brazo. Para Tim, este es el primer caso, y se suponía que debería ser una linda niña. ¿Por qué resultó ser un chico alto como este? ¿Quién demonios no se sorprendería cuando se despierta frente a un chico gigante que duerme en sus brazos como hace unos minutos? Will lo trajo aquí anoche. Tim se sintió cálido abrazándolo porque el aire de la habitación era muy frío, como si estuviera en el polo norte. Además... No había pijamas en Win, lo que revelaba su cuerpo musculoso lleno de tatuajes, lo que lo hacía aún más sexy. ¡Ey! ¡Despierta ahora! Tim empujó suavemente al perro gigante en sus brazos. Pero no pareció molestar a Wynn en absoluto, por lo que Tim comenzó a sacudir la cabeza. ¡Despierta! ¡Despierta! ¡Eh! ¡Despierta! Pero el señor Wynn siguió durmiendo sin abrir los ojos. Se giró y abrazó la almohada, sintiendo el calor especial de hoy, y envolvió sus brazos y piernas alrededor de ésta, con tanta fuerza que pareció escuchar un crujido. Después de eso fue pateado, obligándolo a caerse de la cama. Uh. ¿Qué demonios estás haciendo, Wynn? Solo ve y muere. Wynn bostezando continuó sentado en el suelo. En ese momento sonó la alarma, y mirando a Tim lo apagó. Tienes clase hoy? No, mentiroso. Win continuó sentado rascándose el estómago y luego regresó a la cama y se acostó sobre una almohada suave con la intención de dormir de nuevo. ¿Tienes una clase a las diez y solo tratas de decirme que planeas saltártela? ¿Qué demonios estás preguntando si ya lo sabes? Preguntó irónicamente al joven sin pensar cómo exactamente Win se enteró. Déjame que te preste algo de tu ropa, por favor, dijo Wynn. El dueño de la habitación simplemente se encogió de hombros en lugar de responder. Se levantó y, mirando al más joven, abrió el armario y sacó una camiseta limpia y pantalones cortos. En ropa interior, se dirigió al baño para lavarse y cepillarse los dientes. Hermosos músculos afilados, especialmente en las caderas, hicieron que la persona que lo miraba se ahogara secretamente con la saliva. Quinn sabía que era B. Le gustaban tanto a las mujeres como a los hombres, pero a un grado tan lujurioso nunca. Todo era diferente cada vez que veía a este cuerpo masculino ligeramente desnudo. Lo excitó terriblemente. Quinn vio innumerables chicos desnudos en el club de natación, así que a lo sumo se sintió aburrido, sin experimentar el más mínimo interés, pero con Tim todo era diferente. Todavía recordaba claramente el toque mientras se mordía en la espalda los muslos apretados Win no pudo sacar eso de su cabeza. Tim calienta casualmente frente al televisor. Hoy era demasiado vago para salir a correr, así que se limitó a hacer pequeños ejercicios en la sala. El dueño de la habitación salió del baño y se secó la cara, se quedó parado contra la pared por un rato, observando con interés cómo otro chico sacude la prensa en medio de la habitación. Win entonces decidió acercarse para ayudar a sostener sus piernas. ¿Todavía tienes energía? ¿No estás agotado? bromeó Win mientras los muslos del más joven seguían contrayéndose. Cuando Tim enfrentó tales pruebas, el odio por una posible derrota envolvió su mente. Tim continuó levantándose mientras lo agarraban por las piernas. Wynn se inclinó deliberadamente más cerca de su cara. 77. Win. Cerró la distancia entre sus caras. 78. Se acercó hasta que las puntas de sus narices se tocaron. 79. Ambos se miraron. Nadie iba a ceder. Es como el que cede se primero será un tomate podrido. 80. La respiración agitada de Tim es el único sonido fuerte en la habitación, incluso más fuerte que la voz de un reportero de televisión y el ruido del exterior. Los ojos miraban obstinadamente a Wynn y el sudor le caía por el cuello en gotas. Tim abrió ligeramente la boca para tomar aliento. Como la gravedad fue atraído, todo a su alrededor se nubló. Los labios se tocaron suavemente, como si tocara la superficie del agua. Pronto el beso fue en un ataque aplastante. Lenguas cálidas chocaron entre sí, se persiguieron, acompañadas de un sonido húmedo que hizo cosquillas en los oídos de los oyentes. Win Mordió los labios del más joven con esfuerzo, hasta que se pusieron rojos como un tomate fresco.